السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلبة وطالبات الصف الثالث الإعدادي. النهاردة إن شاء الله الوحدة الأخيرة في الفصل الدراسي الأول 2022 كتاب جيم. هنحل الوحدة الأخيرة واتس رونج، وطبعا مواصفات الامتحان نزلت وإحنا بنتكلم دلوقتي هتلاقوا فيه رابط موجود للامتحان متوقع بالمواصفات الجديدة للامتحان. وإحنا النهاردة إن شاء الله وإحنا بنحل هقول لكم برضو على الأسئلة اللي موجودة في كتاب جيم اللي تيجي في الامتحان، والأسئلة اللي هي خلاص استبعدت برضو هقول لكم عليها. بيج 344. وطبعا مش عايزين ننسى ان احنا كده في القناة عندكم فوق قائمة تشغيل اكتمل شرح المنهج بالكامل وحل كتاب المدرسة بالكامل والكتب الخارجية. وان شاء الله الاسبوع ده هنبدأ بقى بسلسلة الفاينل ريفيجن، ازاي نحل محادثة، ازاي نحل قطعة، اهم الباراجراف، ازاي نتصرف في سؤال الاختيارات، كل اسئلة الامتحان ان شاء الله. هنبدأ سلسلة الفاينل ريفيجن وصولا لمراجعة ليلة الامتحان زي ما احنا متعودين مع بعض. مستر كمال takes good decisions. بياخد قرارات جيدة. his mental not are very good. صحته mental يعني عقلي. عايزين بقى كلمة صحته العقلية جيدة جدا. amounts situations events abilities. طبعا abilities يعني قدرته العقلية، لو قال لي health برضو كانت بقت صح. قدراته العقلية. event يعني أحداث، situation مواقف، amounts كميات. I like to share my experience. بحب أشارك خبراتي on social على السوشيال ستوب، محطة ستيشن، محطة برضو ميديا، ترانسبورت طبعا مواقع التواصل الاجتماعي. أماني is shy خجولة. she gets if we ask her to sing. لو طلبنا منها تغني. naughty بتبقى شيء common شائعة. embarrassed بتبقى مرتبكة ومحرجة. word قلقة طبعا embarrassed. Don't form an opinion about something or someone based on only. ما تكونش فكرة عن شيء أو عن شخص مبنية على نقط فقط. science العلم، experience خبرة، disappearance عدم الظهور، appearance المظهر يعني ما تحكمش عن الناس من المظاهر. most local people معظم الناس اللوكال. the idea of traffic free streets. support بيدعموا. protect بيحموا. produce ينتجوا. advice بينصح طبعا بإيه؟ يدعموا. you have to believe in yourself. لازم تؤمن بقدراتك أو بنفسك. that is the not of success. ده situation موقف النجاح. secret سر. event حدث. result نتيجة طبعا ده سر النجاح. make exercise part of your not routine. خلي التمرين نقط من روتينك اليومي. دايري مفكرة يومية. ديري ألبان every day كل يوم. ديلي يومي طبعا. COVID-19 has all over the world في كل أنحاء العالم. spread منتشر. flooded يعني يطوي. joined ينضم. displayed معروض طبعا منتشر. try to show a little more to your friends. حاول تظهر نقط لأصدقائك، تبين لهم ايه أصدقائك. reason سبب. understanding فهم. appearance مظهر. cause سبب طبعا. to little more understanding تكون فهمهم أكتر. don't worry me I'll be alright. أنا هكون كويس متقلقش عليا. اسمها don't worry at by to about طبعا don't worry about me. I haven't a haircut for months لشهور. had made done could طبعا يقص شعره بقالي شهور أو بقالي for months طبعا had a haircut. children polled for different reasons بيتعرضوا للتنمر لأسباب كتيرة. have polled do polled make get polled. means happy معناها سعيد. bored glad disappointed depressed طبعا اللي معناها سعيد في دول glad. ده ممل ومحبط ومضغوط. if you want to know a secret you must also hide it from yourself. لو انت عندك سر حاول تخبيه حتى من نفسك لو عايز تحافظه. get have keep make يحافظ على السر اسمها keep a secret. بعد كده هنا بيقول لي the unkind text message الرسائل اللي مش كويسة made her feel really جعلها تشعر ب noisy ugly upset positive. طبعا الرسائل دي خلتها تشعر بإيه؟ بالإزعاج بالقبح بالاضطراب بالإيجابية طبعا upset. I had an active life when I was at university وأنا في الجامعة. society socially social day طبعا social life حياة اجتماعية. for me exams are a problem الامتحانات مشكلة. I get very about them. sad حزين. anxious يعني قلق ومضطرب. positive embarrassed طبعا anxious. if you show you are showing that you understand a person's situation.
لو انت بينت له الامباثي التعاطف، understanding الفهم، lonely الوحدة، anxious الغضب. طبعا empathy اللي هو طبعا الايه، if you show empathy you are showing that you understand person's situation، يبقى انت فاهم موقفه. هي طبعا هنا مش تعاطف اكتر، ممكن show understand عشان هو جاب هنا كلمة understand، يبقى بلاش تعاطف، يبقى B. Teachers of English مدرسين الانجليش should their students to practice English inside and outside the class. لازم الطلاب يستخدموا الانجليش داخل وخارج الفصل. offer يعرض، provide يزود، hide يخفي، encourage يشجعوا الطلاب والأولاد. بعد كده هنا بيقول لي is not something we wanted to see، حاجة احنا مش عايزين نشوفها، or hear about at our school في مدرستنا، حاجة مش كويسة. swimming السباحة، bullying التنمر، thinking التفكير، practicing التدريب. طبعا bullying. some have proved that heavy smokers إن المدخنين could easily have COVID-19. object subject science studies طبعا بعض الدراسات. I'm sorry to you but I am afraid I can't come after all. مش هقدر اجي، انا اسف ان انا disappear يختفي، disappoint يحبط، over يعرض، respect يعني يحترم. طبعا disappoint. He didn't understand the of this topic، ما فهمش. different الديفرنس، الimportance الimportant، طبعا ده مهم، أهمية الموضوع. both my daughters بناتي are in there they are 12 and 14 12 و 14. tunes tons tens teens طبعا سن المراهقة اللي هي teenager. we shouldn't unkind things to other people، يجب ان احنا ما نقولش حاجات سيئة للناس التانية. speak talk tell say طبعا say. young people shouldn't spend many hours، المفروض ما يقضوش ساعات كتيرة social media in on by about طبعا on social media. be about your future and live a normal life، وعيش حياة طبيعية. positive negative possible impossible طبعا positive about your life. بعد كده 349 we touch objects in the museum it's forbidden. forbidden يعني محظور، و against the law يبقى الحاجة دي لو عملناها في مشكلة. shouldn't لا طبعا دي مش نصيحة. mustn't need not can't طبعا must not. there is not much time left مفيش وقت كتير باقي. I not prepare for the tour استعد للإيه، للجولة. have to might احتمال مفيهاش احتمال. كان يستطيع could طبعا have to إلزام خارجي. my father go to work at 6 a.m. tomorrow for a meeting عنده اجتماع، يبقى برضو لازم might دي بتاع الاحتمال، had to دي ماضي وجملة لسه مضارع. should نصيحة دي مفيهاش نصيحة طبعا يجب عليه has to. you say unkind things to people on social media، نقول حاجات مش كويسة للناس على السوشيال ميديا. don't have to shouldn't might not mustn't طبعا دي نصيحة shouldn't. you travel on that slow train القطار ده it's not advisable مش مرغوب يعني بينصحوا to take it. you shouldn't might not couldn't need not طبعا shouldn't لا يجب أن. بعد كده you bring more food we have enough already احنا اصلا عندنا طعام كفاية، يبقى مش لازم تجيب. should must could طبعا don't have to عدم ضرورة. we are the organizers احنا المنظمين. we welcome the guests احنا يجب ان احنا نرحب بالضيوف. mustn't might should would طبعا should. does سما طالما في does محتاجين مصدر. has have should must طبعا have to. you know the password before you can use that computer عشان تستخدم الكمبيوتر لازم تعرف الباسورد. might احتمال. should دي مش نصيحة. must has to ما بتجيش مع you يبقى must. correct تصحيح خطأ وده برضو جاي في الامتحان. she not have hurry she is not late for school هي مش متأخرة يبقى مش لازم، يبقى she تاخد doesn't have to. you must do that it's against the law ضد القانون يبقى mustn't حظر ومنع زي forbidden. he shouldn't wash his hands لا يجب ان هو يغسل ايده، طبعا غسيل الايد should يجب. بعد كده عندي سؤال الري رايت، والسؤال ده طبعا خلاص مش جاي في امتحان الانجليش السنة دي 2022. بعد كده انا بيقول لي I wake up early to catch the flight tomorrow عشان الحق الرحلة اللي هتتحرك غدا. must can could have طبعا لازم must. we either make lunch or dinner نعمل
lunch أو dinner يبقى ده احتمال. might ought has to had طبعا might. طارق is worried because he do badly in his exams. حل وحش في الامتحانات must has to might should ربما might. we inform them about our arrival نبلغهم ان احنا وصلنا. هل لازم may could should would طبعا should. رجب has an accident عمل حادثة. he not come to the meeting هيجي الاجتماع. doesn't have ought not might not طبعا might not come احتمال كبير ما يجيش. بعد كده بيقول لي drivers السواقين use يستخدموا their mobiles while driving أثناء القيادة. must mustn't shouldn't طبعا ده mustn't في مشكلة كبيرة مخالفة وممكن يؤدي بحياتهم للخطر. I'll tell you a secret هقول لك سر but you not tell anyone اوعى تقول لحد. don't have to should mustn't might طبعا mustn't. You always report your parents of your exam result تقول الوالدين نتائج الامتحانات طبعا دي نصيحة. should would could mustn't طبعا should. You keep away from fire تخليك بعيد عن النار or you will harm yourself هتأذي نفسك. mustn't must shouldn't طبعا دي مش نصيحة ده إلزام must. بعد كده هنا بيقول لي find mistakes هو في الامتحان طبعا هياخد لي دايرة أو قوسين على الكلمة اللي فيها خطأ احنا هنا هنطلعها من نفسنا. he must park here it's forbidden لازم يركن هنا محظور يبقى الخطأ هنا. وفي الامتحان ياخد لي دايرة هنا وانا بقى اروح اكتب له كده mustn't. does علا has to clean the house هو ياخد لي طبعا خط تحت الخطأ يعمل لي كده. does معاها مصدر يبقى هنا تبقى have. I have to get up early لازم اقوم بدري it's Friday ياخد لي خط تحت have to وانا اقول له طبعا don't have to early مش لازم اقوم بدري لان بكرة الفرايدي الجمعة والرايت خلاص مش جاي في الامتحان. بعد كده هنا عندي محادثة بين سلمى ومنى. سلمى tells منى about her problem عن مشكلتها. good morning منى صباح الخير يا منى نقط تلاقي you look sad سألتها سؤال لا because someone sent me unkind text message on the internet علشان في حد بعت لي رسالة مش كويسة على على الانترنت. oh dear سألتها سؤال لا yes I told my teacher أنا قلت للتيتشر بتاعي. تلاقي حاجة تلاقي he knows the students who did this عرف اللي عمل كده and ask her to stop bullying وطلب منها توقف كده. great did your parents know about that هل الوالدين عرفوا نقط why didn't you tell them يبقى معرفوش ليه ما قلت لهمش because I don't want them to be worried about me مش عايزاهم يبقوا مقلقانين عليا. هنرجع بقى من الأول تاني. good morning منى طبعا هتقول لها good morning. you look sad انت يبدو عليكي الساد الحزن طبعا لماذا why لا because وجاوبت oh dear not قالت لها yes I told my teacher did عشان told فعل ماضي you tell وما يتحول ل your teacher هل قلت للمدرس قالت لها نعم. not he knows the students هو عارف الطلبة اللي عملوا كده يبقى what did the teacher do ماذا فعل المدرس. طيب قلت للوالدين احنا طبعا قلنا واحنا بنقرا no they didn't. السؤال اللي بعد المحادثة هنا situation المواقف والمواقف خلاص برضو مش جاية. بعد كده عندي هنا اختبار على الدرس الأول والتاني. حازم give some advice to داليا ادى نصايح لداليا وهذا تيست عندها اختبار. how are you داليا هتقوله طبعا fine thanks كويسة شكرا. you look anxious انت باين عليك الغضب not because I have an English speaking test next week عشان عندي امتحان يبقى why لماذا. don't worry you can pass it easily هتعديه بسهولة. راحت قالت له حاجة لا you should revise راجع يبقى what should I do يعني ايه what should I do ماذا يجب أن أفعل. وتتكلمي مع friend not what else should I do طيب أعمل إيه تاني يبقى ممكن أقول له هنا أوكي أعمل إيه تاني. راحت قال لها حاجة قالت له you are right finding a comfortable place المكان المريح to study is a good advice يبقى قال لها لازم تلاقي مكان كويس يبقى you should أول كلام هو موجود find a comfortable place لازم ألاقي مكان مريح to كمل هنا study in
السؤال التاني مواقف، وده خلاص مش جاي في الامتحان. هندخل على سؤال الاختيارات. He has to go to work early a meeting من أجل اجتماع of to at طبعا for. You shouldn't your secret ما تقولش secret بتاعك to anyone. Make keep tell say طبعا tell. You need add to log on the system عشان تدخل على النظام محتاج crossroad password keyword backward طبعا password. We both like the same of music group band concert sort طبعا احنا بنحب نفس نوع الموسيقى. Every child will كل طفل سوف. A small present at the party في الحفلة. Deliver يسلم receive هيستلم. Produce ينتج introduce يقدم طبعا receive هيستلم. Thank you for your note to help us شكرا على نقط علشان تساعدنا. Over advice over tour طبعا نصيحة ولا عرضك طبعا thank you for your offer to help us. To be a doctor عشان تبقى دكتور you should be very good at not subject لازم تبقى حلو في المواد studies math art science المواد العلمية. He seems to be a liar يبدو كذاب we not believe him. should shouldn't might not have to طبعا we shouldn't مش لازم نصدقه. We are late احنا تأخرنا we not leave now لازم نمشي دلوقتي. might ought تاخد to must could طبعا must. You not speak in the library تتكلم في المكتبة. must don't have to mustn't طبعا you not speak يبقى you must عشان في هنا كلمة not. بعد كده عندي تصحيح وده هيجي في الامتحان. We have lots of time before the concert starts قبل ما الحفلة تبدأ. We not have to take a taxi طبعا we don't have to مش محتاجين ناخد تاكسي. It's the last train to طنطا آخر قطار لطنطا today. Hurry up we not must miss it يجب ألا نفوته يبقى mustn't. You not should say unkind things ما تقولش حاجات مش كويسة للناس على السوشيال ميديا يبقى shouldn't. بعد كده الدرس الثالث والرابع means being able to think calmly تفكر بهدوء about your feelings باتجاه مشاعرك and what's around you at the moment وكل حاجة بتحصل حواليك. mindfulness اليقظة mind العقل thoughtfulness illness المرض التفكير طبعا mindfulness. Everyone will have an opportunity فرصة to not on my post. comment يعلق support يدعم suggest يقترح include يتضمن طبعا comment. My grandmother always and makes us laugh when we visit her وبتخلينا نضحك لما بنزورها. jokes بتقول نكت cries تبكي shouts provides طبعا jokes. The review of the book المراجعة بتاع الكتاب has nothing to say about it. It sounds great عظيمة. hyperbole تنمر include يتضمن jokes negative ما فيهاش حاجة negative ما فيهاش حاجة سلبية كلها حاجات جميلة. We know our lessons from احنا بنعرف الحصص بتاعتنا من time out time table timeline timer طبعا من الجدول. It's important to take care of your body من المهم تاخد بالك من جسمك and not health والصحة البابليك العامة local special mental الصحة العقلية. My friend has often you to me mentioned يذكر said told reported طبعا ذكرني أو ذكرك ليا. Our neighbor who live next جيراننا اللي عايش جنبنا is very kind في المنزل المجاور house door home wall طبعا next door. I need to say my because my teeth were hurting اسناني وجعاني chemist صيدلي surgeon جراح hospital مستشفى dentist طبيب الأسنان. I have to revise my math test next week of to for at أراجع من أجل امتحان يبقى for. You will better after a good night's sleep بعد نومة ليل كويسة أو نوم في الليل كويس. feel fail fall feel طبعا تشعر بتحسن you will feel better. why should I sorry if it's not my mistake أقول sorry ليه هو مش خطأي. say tell inform mention طبعا say. My friends unkind comments hurt my expression feelings face experience طبعا مشاعر اللي هي مشاعر بتاعتي اللي هي الفيلينجز. He did a survey عمل دراسة about the negative things عن الأشياء السلبية
of the internet and why some people cybernet, cyberbully, cyberspace, cybergame تنمر إلكتروني cyberbully. Does the price هل السعر the delivery offer يعرض contain consist include يتضمن. Everyone wears a jacket while kayaking أثناء الكاياكينج اللي هو طبعا الانزلاق بالحبل. lives float طبعا life jacket والانزلاق. I didn't hurt myself when I fell ما تأذيتش لما وقعت طبعا ده حسن حظ likely unlikely سوء الحظ likely lucky محظوظ likely. I am meeting of friends for dinner tonight. I'll see lots of my friends. I have a meeting few group band team طبعا group of friends مجموعة من الأصدقاء. I listened to her story so I understand it well فهمتها كويس. Badly boringly carefully carelessly I listened carefully بحرص. I went to to buy fresh bread أجيب خبز طازة. bakers المخبز dentist grocer البقال butcher الجزار طبيب الأسنان طبعا المخبز. My father always takes me in his car at the weekend of out on under طبعا out. You look tired تبدو تعبان. Did you up late last night? wake get spend stay طبعا هل انت سهرت يبقى stay up late. Suddenly my car stopped and didn't start again. tool engine machine equipment المحرك اللي هو engine. Practice in your daily life and have free minds of words. Practice mindfulness mind blowing mindset minders طبعا اليقظة. Heavy rains الأمطار الغزيرة made it impossible من المستحيل to not playing so we stopped من المستحيل إن احنا كرة القدم. جايب لي start continue include offer طبعا continue يعني يكمل أو يستكمل. He wrote a story in not English simple إنجليزي بسيط ugly قبيح hard صعب silly سخيف طبعا simple English إنجليزي بسيط. There was a fire at the hotel كان في حريقة but firefighters to put it out very quickly استطاعوا انهم يطفوها بسرعة. هنا طبعا دول جمع was ما تنفعش were able بتاخد to مظبوطة could ما بتاخدش to ولا كان. play chess when you were 6 تلعب شطرنج وانت صغير هنا مصدر اهو. could you could ما تنفعش ده سؤال were you ناقصة able و you were دي جملة عادية بقى could you. فاطمة to مين اللي بتاخد to walk to school because she hurt her leg لأن رجليها كان فيها إصابة يبقى ما قدرتش. was not able to لم تكن قادرة على. didn't have to تاني لأ. couldn't to لأ طبعا might يبقى was not able to. last week الأسبوع الماضي I know to visit my uncle in hospital عندي to. have had will have ده مستقبل has طالما ماضي يبقى طبعا had. أروى have to stay up late yesterday تسهر she had finished her homework early. don't doesn't didn't won't طبعا أروى didn't have to stay up late yesterday ما كانش لازم تسهر. بعد كده بيقول لي why you have to do be when you were at school وانت في المدرسة. do does did were طبعا الجملة هنا زمانها ماضي والماضي الوحيد هنا طبعا did وفي مصدر. it was very windy كان الجو عاصف so planes الطائرات to leave the airport. was ما ينفعش مع الطائرات had ماضي وطبعا هنا ما فيهاش الزام were not able تاخد to could ما بتاخدش to. I searched for my watch بحثت عن ساعتي for 2 hours لمدة كام ساعتين لكن لحسن الحظ I know to find it في هنا to. could ما بتاخدش to ولا couldn't. wasn't able was able لحسن حظ يبقى أنا لقيت هيبقى was able. My brother Bidu read until he was 9. could couldn't was able to wasn't able طبعا my brother Bidu لحد ما كمل 9 سنين until غالبا بيجي قبلها نفي يبقى لم يستطيع يبقى couldn't. بعد كده عندي سؤال تصحيح الخطأ. I not able to find a birthday present for my mom this year. الجملة طبعا هنا لم أكن أستطيع not able لا طبعا was not able. The teacher felt sick شعر بالمرض that's why she ولذلك have to leave طبعا الجملة ماضي يبقى had to هنا فيها felt. My grandmother could use a computer until last month لحد الشهر اللي فات قلنا until بيجي قبلها نفي على طول يبقى couldn't.
السؤال الأخير طبعا rewrite، وقلنا rewrite خلاص مش هيجي في الامتحان. بعد كده بيقول لي 8 years ago، منذ 8 سنين I played the piano، كان ده مضارع could was able ناقصة to، والمستقبل يبقى could. In the mountains we see an amazing waterfall، استطعنا نشوف شلات جميلة. ought بتاخد to، had يجب أن، could were able ناقصة to يبقى طبعا برضو could. We walked to the museum because there was a bus، كان في أتوبيس يبقى مش لازم. weren't able didn't have to، طبعا لم يكن ضروري. had to كان لازم، لا طبعا ما كانش لازم، ودي مش قدرة عشان أقول wasn't able ولا weren't able. Yesterday I didn't have money، ما كانش معايا فلوس so I not go to the bank. didn't have to must have to had to، طبعا ما كانش معايا فلوس عشان كده أنا كنت مضطر إن أنا أروح فين؟ البنك. There was no water، مفيش مية so he have a bath in the morning، ياخد حمام في الصبح ودش، طبعا مش هيعرف. couldn't to تاخدش to، could هيقدر، هو طبعا مش هيقدر، احنا قلنا يبقى wasn't able to، لم يكن قادرا على. She was seriously ill، هي حقا مريضة so I not call for the doctor last night، كنت مضطر اتصل على الدكتور بالأمس. have مضارع لا طبعا، was able دي مش قدرة، could طبعا had to. In 1945 في 1945 people play video games، كانوا بيلعبوا ألعاب فيديو. couldn't can't didn't have طبعا couldn't. The baker was closed، المخبز كان قافل but we buy some bread from the shop next door، قدرنا نشتري من حد تاني. were able to دي ماشية، couldn't لم نستطيع، wasn't able مع we was able طبعا were able to. He read English well at the age of 8، هو عنده 8 سنين. كان دي مضارع، could مصدر ماشي، is able مش هسمع is able بس ده دي مضارع، were able ناقصة to أصلا ما تنفعش مع he يبقى he could. بعد كده هنا هنشوف الخطأ. last Sunday الأحد الماضي we can't take any photos، طبعا كان مضارع ازاي مع دي تبقى couldn't. حازم was really tired this morning، كان تعبان جدا. he has to was ماضي يبقى he had to stay. بعد كده بيقول لي you could swim when you were 10، وانت عندك 10 سنين. سؤال يبقى could you مش you could، دي جملة عادية. والرايت قلنا خلاص مش هيجي في الامتحان. بعد كده تمرين على الدرس الثالث والرابع. You must tell your parents or the teacher، قول للparents أو التيتشر if someone tries to، لو حد حاول you while using the internet، وانت بتستخدم الانترنت. push يدفع، beat يهزم، comment يعلق، طبعا cyberbully تنمر إلكتروني. Sometimes all doors may be closed، أحيانا ممكن الأبواب كلها تكون مغلقة for you but remember they aren't. locked clogged leaked طبعا مغلقين. When did you not that you lost your passport؟ when did you not that you lost your passport؟ فقدت الباسبورت. امتى عرفت؟ understand يفهم، realize يدرك أو يعرف، include يشمل، look ينظر، طبعا realize. money couldn't buy الفلوس لا تشتري. carefulness carelessness illness happiness لا تشتري الhappiness السعادة. breathe تنفس and relax don't think of anything else ما تفكرش في حاجة تاني. تنفس ايه بقى؟ hard بصعوبة، fast بسرعة، slowly ببطء، على مهلك، friendly ودود. what you feel such as a happy upset اللي بتشعر به زي السعادة والاضطراب. are your تسمى ايه؟ thoughts أفكار. feelings مشاعر. symbols رموز. expressions تعبيرات، طبعا دي feelings يعني مشاعر. I didn't understand anything لم أفهم أي شيء. she spoke a language I don't know at all اتكلمت بلغة ما فهمهاش. language بتاخد in at by with طبعا in. he come to class yesterday because he was at the doctor ما قدرش يجي لأن هو كان عند الدكتور. couldn't تنفع could لا طبعا couldn't، والاتنين دول مضارع. the house was so old البيت قديم so we had بيجي بعدها to المصدر. rid of it نتخلص منه. getting get to get لأن had بيجي بعدها to المصدر. I to type 40 words a minute بكتب 40 كلمة في الدقيقة when I was a student وأنا لسه طالب. could ما بتاخدش to. was able بتاخد to وبتيجي مع الأي عادي. am able تاخد ماشي بس في المضارع وجملة ماضي. كان مضارع برضو. بعد كده عندي هنا fill in gaps هنجيب كلمات من عندنا وده مش جاي في الامتحان ولا طبعا rewrite ده اللي هيجي. the car didn't start at first but I able to solve the problem طبعا I was able to solve
قدرت أحلها. جوليان could to play طبعا play. I was able بيجي بعدها المصدر يبقى to get. بعد كده هنا بيقول لي young children الشباب الصغير أو الأطفال are not good listener مش بيسمعوا كويس because they often لأن هم غالبا بيعملوا think بيفكروا interrupt بيقطعوا meet بيقابلوا listen يستمع interrupt يعني يقاطع اللي بيتكلم بيقطعوه. It's to me that أحمد is very good at running جيد في الجري he is so fast. It's hard easy clear clean طبعا إنه من الواضح. Like اللي حسن الحظ the damage was not ما كانش seriously serious wonderful amazing بخطورة خطير طبعا ما كانش خطير. I to them that 3 days in the city were very little time to see all the sights. أنا قلت لهم إن 3 أيام في المدينة قليلين. Invited offered explained introduced طبعا explain يعني يوضح أو يشرح. He hopes to with his old friends at the weekend في الأجازة. Meet up make up look after take يلتقي طبعا اسمها meet up بتاخد حرف الجر with. She had all the usual problems. She was 17 years. Baby small teenager طبعا مراهق يعني teenager وهنا طبعا في سن المراهقة. He had expected her to be angry توقع انها تكون غضبانة but she was actually very لكن هي كانت terrible understanding silly naughty كانت عاقلة وفاهمة understanding. It's a human nature انها طبيعة البشر to not mistakes يرتكب اخطاء. spend take do طبعا make mistakes. My sister always أختي دائما selves among green trees بين الأشجار. does has makes takes طبعا take selves تلتقط سيلفي. I am unhappy the work you did for me about at for around بخصوص اللي انت عملته بالنسبة لي. Give me a call اتصل عليا to not me know you are arrived safely allow يسمح let يدع over يعرض encourage يشجع طبعا اتصل عليا to let me know. I agreed to her it was a really good idea. suggestion apology اعتذار واقتراح mistake خطأ encouragement تشجيع طبعا I agreed to her suggestion وافقت على اقتراحها. My friends aren't talking to me anymore مش بيتكلموا معايا I feel really about that. excited pleased glad depressed طبعا مضغوط. We don't that when we connect to the internet from another computer someone may watch our every move. recognize inform realize report طبعا realize يعني يدرك أو يعرف. بعد كده هنا بيقول لي the exception gives local artists an opportunity to know their work فرصة ان هم steal encourage support display طبعا يعرضوا أعمالهم. There are 11 in the team في نقط في الفريق 11 article مقالة elements عنصر members عضو parts جزء طبعا members أعضاء في فريق. They hope to win اتمنوا يفوزوا but unlikely لسوء الحظ lost. They were sadly disappointed كانوا محبطين embarrassed مضغوطين worried قلقانين pleased مبسوطين طبعا إحباط. She is proud to be a good هي فخورة إنها تكون everyone likes to talk with her كله عايز يتكلم معاها. reader قارئة listener مستمع writer كاتبة sleeper نائمة طبعا listener. It must be difficult من المؤكد إنه شيء صعب to not with 3 small children and a job. support يدعم connect يتواصل meet يلتقي cope يتساير مع يبقى cope. My father is the only person هو الشخص الوحيد who me to achieve my goal. disappoint يحبط provide يزود depress يعني يعمل اكتئاب supports يدعم. Students should down before exams to be able to think clearly. الطلاب لازم يهدوا calm down fall down cut past طبعا calm down. We need to come up with new ideas مع الأفكار الجديدة so let's first sleep brainstorm اللي هو يعمل عصف ذهني walk يمشي run طبعا لازم نعمل brainstorm يعني نستدعي الأفكار قبل ما نقدم الجمل. My parents me to join a sports center والوالدين شجعوني إن أنا أنضم بنادي رياضي. encouraged introduced provided protected طبعا encouraged يعني يشجع. We will leave France in a few days هنسافر فرنسا في أيام قليلة. at in to for طبعا leave هنسيب فرنسا بعد كام يوم. After I posted on my blog بعد ما كتبت بوست على البلوج I not many good comments. talk
made, got, did. حصلت على. Things didn't well at first but then everything was okay. Make, go, have, get. طبعا go. I couldn't see their faces in the dark. لم أستطيع أن أرى وجوههم في الظلام. calmly, badly, slowly, clearly. ما شفتهاش بوضوح. بعد كده هنا عندي مازن tells his mother about his terrible day عن يومه. I had a terrible day at school. أنا قضيت يوم سيء في المدرسة. not what happened يبقى أخبرني عنه. tell me about it. It was my English class. You see. قال له حاجة. قال له it might help to talk about it you know. هيساعدك إن أنت تتكلم عنه. يبقى go on. استمر. We had a test and I was last in the class. وأنا طلعت الأخير فين؟ في الفصل. قال له not you look very sad. أنت طبعا ده أكيد جعلك حزين. يبقى that must make you sad. It was so difficult. Not give me an example of what you mean. Can you give me? ممكن تقول لي مثال أنت قصدك إيه؟ قال له well I didn't understand what they wanted me to write. ما فهمتش هم عايزيني أكتب إيه. It's clear you aren't happy about it. أنت باين عليك إن أنت مش سعيد بخصوص الموضوع ده. Not you talk to the teacher. لما لا؟ يبقى why don't. هو هنا اداني we. بعد كده السؤال التاني situation مواقف. واحنا قلنا ان المواقف خلاص مش جاية في الامتحان. متعبش نفسك وتذاكرها. بعد كده عندي هنا 389 كمال tries to find a solution for فريد's problem. لمشكلة فريد. I have got a problem. أنا عندي مشكلة. قال له tell me about it. يعني أخبرني عنها. not. قال له I know. أنا أعرف. يبقى هنا يقول له ماذا حدث. what happened. I know that my parents are going to be very angry with me. قال له go on. go on يعني إيه؟ go on يعني استمر. not to talk about it you know. يبقى ده ممكن يساعدك. it might help. وده موجود في الفانكشن بتاع الوحدة. They gave me a new phone but I broke it. I broke so many things. أنا كسرت حاجات كتيرة. not me an example. Can you give. طبعا مواصفات المحادثة دي مش مواصفات للامتحان. الامتحان سؤالين وإجابتين. ده طبعا كان لسه قبل المواصفات. not هنا قال له yes I broke my father's tablet. كسرت التابلت last month. He was very understanding. بس هو كان متفهم للموضوع. not you aren't happy about it. من الواضح يبقى it's clear. باين عليك مش انت مش مبسوط. قال له I feel embarrassed. أنا شعرت بالإحراج والضيق. not tell your parents. لما لا؟ يبقى why don't you. لما لا تخبر الوالدين about the phone. I am sure they will understand. أنا متأكد إن هم هيفهموا. بعد كده السؤال اللي بعده برضو هنا situation. وده خلاص مش جاي في الامتحان. كده متبقي لنا صفحة اختبار الأزهر واختبار كامل على اليونت. عايزكم تحلوه من نفسكم. الأسئلة اللي محذوفة مش هحلها لكم. هسيبها لكم في صندوق الوصف. عندك في سهم كده اضغط عليه. هسيب لك نسخة مجابة لو انت حابب تتأكد من إجاباتك بخصوص الاختبارات وكل الصفحات اللي ناقصة في كتاب جيم. وانتظرونا إن شاء الله مع سلسلة الفاينل ريفيجن. مع تمنياتي بدوام التوفيق والنجاح. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.